Oh, ya sudah. Barang siapa, Cek? Barang siapa, Cek? Barang siapa? Pak Tahir. Oh, ya sudah. Kiri kau. Kiri kau, kiri. Kiri. Jangan emosi be. Kamu tahu dak ini barang Pak Tahir? Pak Tahir, barang Pak Tahir. Ah, ini dari Polda Palembang. Polda Palembang. Ah, tidak. Jadi, nak ngapo? Beli rokok yang 20 lah. Iya. Iya. Uang apa tu? Oi. Uang apa? Di video-video. Jangan dulu, jangan dulu. Uang apa tu? Dia nak masuk rumah sakit jiwa, kau dua kali masuk rumah sakit jiwa, main kartu kuning kalian. Kartu kuning, aku juga kartu kuning lah. Dak temo dengan kantor polisi tu. Iya. Main pergi beli rokok 20. Cuma kalian video nyo. Nah. Cantik kono. Aman kau berani laju lah, senggol dikit habis kau, kuat. Pitu nah kau. Pitu nah kau. Depan, depan. Lah, woi. Syuting deh, syuting deh. Tainyo den, tainyo den. Kelihatan nggak itu? Apa? Astagfirullahalazim. Tolong ya. Jangan, jangan, kita udah kena. Mundur, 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 mundur. Eh.